Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Berkenae denge penyakit Covid ni, caro-caro kito nok jago wi kito tu jauh daripado penyakit Covid, dan jugo kito, kalulah kito ado penyakit, kito tu tok gi bui penyakit ko ore lain, mengebok kepado ore lain. Dan oleh kerano penyakit Covid yang kito tahu tu, dio tok napok kume haluh. Neh, kume tu dio haluh sangat. Mako kito, ore panggil kito dok keno jago-jago tiap-tiap, neh, tiap-tiap saat, tiap-tiap minit tu, kito dok keno jago sokmo lah untuk tok wi kume tu masuk daripado tubuh bade kito. Dio kerano kume tu, neh, dio masuk, neh, dio masuk ko tepak-tepak hok dio masuk, iaitu ko hidung. Neh, lalu air hidung, pah tu masuk ko mulut, neh, masuk ko mato. Mako di tepak muko ni, dio tepak hok kito tu duk pakai, kito duk sapuh muko, neh, duk buwe air hidung, duk, apo ni, duk make nasik, neh, pah tu duk sapuh mato. Kalu kito duk buat ore panggil sehari-sehari tu puluh-puluh kali jugok, neh, kito tu duduk denge muko. Mako oleh kerano kume tu, neh, dio penyakit denge dio masuk melalui ko mulut, ko hidung, ko mato. Neh, dio duk di muko jugok. Mako kito nok wak gano wi kito tu buleh, neh, apo ni, duk sapuh muko, duk mahai di muko tu sikit sekali. Neh, dan jugok kalu kito nok apo, nok sapuh di muko, neh, nok main di muko tu, kito keno tange kito tu duk wi cuci sokmo. Hok ni hok penting lah. Mahai penting, neh, apabilo penting kito nok mahai ko muko tu, kito buleh, maso penting kito nok, apo ni, nok basuh muko, nok ambik semaye misalnyo. Tapi tange kito tu keno cuci. Neh, cuci. Kito ado lah ni ore panggil alcohol gel. Neh, kito buleh kato, goni tu kito keno wi ado doh di rumoh tu. Nah, ni takdok berapo kok. Neh, sekopi tu, neh, kito tok di rumoh, apabilo kito nok tubik, kito nok masuk di rumoh, neh, kito basuh cuci, sapuh cuci, neh, jugok masuk di rumoh. Dan jugok kalu kito, apo ni, atah kereto pun, mitok wi ado jugok. Neh, kalu kito duk gi beli jale gi kok tu kok ni, kok keda, kok nak, kok mano, kito naik mari sapuh. Neh, sapuh denge alkohol. Kito kato, sehari-sehari tu wi acak. Neh, kito gi situ tepak ore rama-rama, duk gi beli tu beli ni, gi di ธนาคาร, gi buwe duit, gi gapo semuo tu, kito tahu kato kume tu dio ado kedok. Neh, mako sapuh tange tu, neh, keno wi denge alkohol tu, keno wi ado sokmo. Neh, kito gi masjid, tubik masjid. Neh, lepah tu, di rumoh, neh, kalu raso kito tu, apo ni, nok kito tok tahu kato misalnyo baju kito ko keno ado kume Covid ko, neh, kito buleh melalui dio, apo ni, sabung. Neh, sabung hok di rumoh tu, sabung hok kuak-kuak, misalnyo sabung basuh kito. Sabung basuh kito tu buleh bunuh kume jugok, dan jugok, gapo ni, sabung. Neh, sabung hok basuh pinge tu. Sunlight ke gano. Neh, kito kalu takdok alkohol gel gak, neh, kito buleh pakai basuh. Neh, kume-kume tu dio mati jugok. Neh, lepah tu, hok penting, neh, kito tu apabilo gi mano, neh, kalu nok molek tu, tepak hok rama-rama tu, kito tu, kalu buleh tu kito tok leh, kito kure sikit lah. Neh, oleh kerano kito tahu kato dale rama-rama tu sapo ado. Dio penyakit goni ni, dio 80% tu, ore sakit dio takdok raso gapo, takdok deme, takdok batuk, takdok air hidung. Neh, tapi dio ado kume. Hok tu lah dok buleh jakit. Mako kalu raso kito, jange dok gi neh tepak rama-rama, kalu raso gi masuk, neh, kito keno ado mekuk muko, pakai mask, dan jugok kito tu acak, neh, basuh cek tange, basuh tange tu denge alkohol, mako insya-Allah, neh, kito serto kito doa, neh, kepado Allah Subhanahu Wa Taala, wi kito tu jauh, neh, daripado penyakit Covid. Neh, kito ado keadae jago ikhtiar kito jago, neh, jago denge apo ni, basuh tange, denge ado mask, tak gi tepak hok rama-rama, dan jugo berdoa pado Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah, neh, Allah Taala tu akan wi kito tu jauh daripado penyakit Covid, insya-Allah. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.